He hononga e kore e angitū, he e kore rānei e aru tau. Koirā te whakapae a te nuinga i te wā i hono atu ai te Rōpū Torangapū Māori ki te Rōpū o Nāhinara i muri i te kōwhiringa pōti o tērā tau. Engari ahakoa ngā piki me ngā heke i waenganui i ngā hoa pipiri nei, hei tā Derek Fox, mātanga tōrangapū, he pākūhātanga tēnei e whai hua ana. He aha rā te tikanga me uru ai he pāti Māori ki roto i te Pāremata? Haere i te noho i runga i ngā tūroro o te Apitihana, eh? Me uru atu ki roto i te kāwanatanga, Kia taea e tātou te tutuki pea ētahi o ngā mea e hiahia ana te iwi Māori. Me uru atu ki reira ki te whai i ngā mea e hāngai ana ki a tātou te iwi Māori. Ki te kore, moumou tāima noa he te haere ki reira. John Key tētahi tangata kāre au mōhio i a ia, kāre au tino mōhio i a ia, engari te āhua nei kei te whai taringa ia, nē? Koinā kē pea tētahi o ngā ōna, ōna ngā mea tino pai mōna, kei te whai taringa. Ka taea i a ia te whakarongo ki ētahi o ngā kōrero a te iwi Māori. New Zealand voted for a centre-right Ko ngā government. tāngata kei roto i te kāwanatanga rātou uru atu, tērā pea, anei kē te kaitā o ngā māhuna, nē? Kei, ko rātou kei te mōhio i ngā mea katoa o te ao. Ā, he, he momo tēnā mō ngā tāngata e uru ana ki roto i te whare pāremata. Te nuinga o rātou, ētahi he hipi noa iho kei te haere ka whakakī mai te pāti e peke ka peke koe. Engari ētahi o rātou, haere ki reira ki te whai i ō rātou ake kaupapa. Ko Hone anō tētahi o ēnā. John Howard is a racist bastard, imposing racist policies on a people who are not in a position to fight back. Te mōhio katoa tātou i a Hone, ōna, ōna mahi ētahi wā ka pahū mai Tētahi whakaaro ki a ia, ka huri pēnei ai ahakoa kei konei kē tātou e hīkoi ana. Ā, kāre noa ke tīni ērā, ērā momo mahi i a ia. Well I take it this is private road eh, I don't need a helmet here. Anei te momo tangata e mōhiotia nei ko Hōne Harawira, anei anō te momo tangata e mōhiotia ana ko Buddy Mikaere. Kei, kei te wehewehe rawa atu rāua i te nuinga pea o ngā whakaaro o te ao. Koinā anō tētahi o ngā tino mate e pā ana ki te, ki te rōpū Māori, ko tēnei, kei a rātou te maha o ngā tāngata mai ai i ngā momo kara katoa i roto i ngā mahi o, o te whare pāremata. Kei konei rā ngā mea koroua, ngā, ngā pakeke, e kore rawa rātou hiahia ana ki rongo i ēnā momo kōrero kangakanga, kei konei te rangatahi, he, he kangakanga anake te mahi a te rangatahi, kei tēnei taha. Engari, kei, kei waenganui i tēnā, ngā tāngata e tautoko ana i te rōpū Māori. Mēnā ka tutuki ētahi o ngā wawata e tino hiahiatia ana e te iwi Māori i te rōpū Māori, ka tautokohia anō rātou e ngā whakataetae pōti kei te heke mai. Ki te kore e tutuki, ka tīmata te rōpū, te, te iwi Māori i te pātai, kei hea te kiko o tēnei kaupapa? Koinā kē te tino wero kei mua i te rōpū Māori.